Siman di konsientisashon aki ta un siman hopi importante. Paso bo oido ta komuniká bo ku e resto di mundu. Bo pèrdè esei, bo ta pèrdè e posibilidat, bo por pèrdè e posibilidat di komuniká ku e resto di mundu. I no ta tur hende, espesialmente den e edatnan mas hóben, ta realisá esei. Mi ta di akuerdo. Una bes ku bo sa ku bo por tin un defisiensia òf bo kumsa tin pèrdida, bo por haya ayudo i e ora bo no ta keda den deskomunikashon ku e resto di mundu. E aña aki nos a hasi un total di 41 tèst, di kual 28 tabata pa damas i 13 pa kabayeros, den un range di edat pa ambos grupo entre 40 i 85 aña. I den ambos grupo mayoria tèst tabata personanan entre edat di 70 ku 80 aña. Den e grupo di damas nos a señalá shete persona ku defisiensia i den e grupo di kabayeros nos a señalá kuater persona ku defisiensia i nos a verwijs esakinan dor. Nos a nota ku tabata tin serka nos ménos tèst di oido kompará ku aña pasá. Nos a risibí vários persona ku nunka no a yega di tèst promé. Algun tabata sospechá di tin problema di oido i kier a verifiká esaki, i otronan tabata sorprendí i kontentu ku nan no tabatin pèrdida di oido i un par tabatin algun dips. Quota kier a rekonosé bo persona pasobra bo ta un bunita ehèmpel pa komunidat. Apesar di bo defisiensia i tur e opstákulonan ku bo a enkontrá i lo bo sigui enkontrá den kaminda, tòg bo ta sigui perseverá i yega na bo metanan. No ta fásil i tòg bo ta sigui perseverá pasobra bo ta un doorzetter i bo ke logra mas. Raybert, Quota Club of Aruba ta atmirá bo komo persona ku ta perseverá i ta yuda su próhimo tambe. P'esei, Raybert, awe Quota Club of Aruba ta duna bo un award komo muestra di apresio pa bo persona.